Pagui ninchik kay chishi ñukanchik Yaya Diosta alabankapak ñukanchikkunawan kaypi kanchik. Ñukanchik punta joven wamrakuna kashpa kay shina guitarrakunawan cantakarkanchik, mana chay punllakunapi yarinchikchu teclado, piano tiyashkata kay shina guitarrakunawan cantakarkanchik. Chayta yarishpa ña kay tiempo uni watakunapi tupanakushkanchik ñukanchik wawkikunawan. Chaymanta yuyarishpa cantashun ninchik ñukanchik guitarrakunata ocupashpa kay mundo entero kay red socialta uyakkunatapish saludashpa kay shina ñukanchik cantashun ninchik Mateo libro nishka shinaka nishpa shunkumanta cantashun ninchik. Mateo libropi nishka shinaka tukuy llakimi uyaritukun. Pay willashkata paktamushkuni alli yuyaywan chaparakushun. Pay willashkata paktamukuni alli yuyaywan chaparakushun. Chashnami alli yuyaywan kay llaki punllakunapi maypi kashpapish ama kunkarishun. Ñukanchik Jesús ñalla shamunka tukuy crikuna yuyarishunchik. Payta kasushpa kawsakkunaka pay shamukpika kushikushunmi. Payta kasushpa kawsakkunaka pay shamukpika kushikushunmi. Tukuy crikkuna. Tukuy crikkuna imashinata yuyakunkichik, yuyakunkichik. Ima ñawiwan shuyakushunchik, llakillawanchu, kushillawanchu. Ima ñawiwan shuyakushunchik, llakillawanchu, kushillawanchu. Awkikuna kakpipish, pero Yaya Diostaka mana sakishkanchikchu alabanataka. Chaymanta kushikushpa gloria a Dios ninchik. Apunchik Jesús, pushashpaka. Apunchik Jesús pusharishpaka yurakllatami churachinkani. Tukuy millayta mishakunaman yurakllatami churachinkani. Tukuy millayta mishakunaman yurakllatami churachinkani. Padre, gloria a Dios. Gracias, Jesús. Amén.